but xolele. Umxolele sekunyathe akaxolisa umxolele because uzicengezele ezulwini. Sixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abantu abatyala kuthi. Yes. Ungasingenisi ekulingweni. Sithalaza ngalamazwi ungasingenisi ekulingweni. Kodwa usikhulule kokubi. Kodwa usikhulule kokubi. Ukulingwa kukhona. Uthi Yesu xa eseGetsemane uthi hlalani nithandaze ukuze ningangeni ekulingweni. Hlalani nithandaze ngamagama apheleleyo ukulingwa kuzoza. But into ozokuavoida na ukulingwa ungangeni kuko. Yabo uzolingwa ona but ukuze ungangeni kuko hlala uthandaze. Okay mandenze kanje. Yabona xa uhamba ngegravel uhamba ngemoto. Igravel ine-potholes, inemingxunyo enayo. So imingxunyo enayo igravel ifana nokulingwa. Then jonga ke ngoba udrayiva kanjani imoto yakho ukuze ungangeni kwi-potholes, ukuze ungalimali. Ngoba xa udrayiva ngendlela erobho uzongena ekwenzakaleni. So zijonge ke nawe uba zintoni ezingakwenza ungene ekulingweni. Ithi iBhayibhile uThixo akasivumeli uba masingene masifika esilingwe. uThixo esilingweni esingena kuso uvula ikhoba loba siphume. uThixo awuyekele esilingweni. Akekho umuntu uThixo akabuyeka uba makafike esilingweni. Uthi nasi wathi abaseKorinte bokuqala chapter 10, chapter 9, verse 13, chapter 10, chapter 9, verse 13. Ithi nasiphi na isilingo. Ithi asikho isilingo ekungesesawuthi. Ibe sesithi kodwa uThixo uvula ikhoba loba umuntu aphume esilingweni. So uthi ke wapha sifunda khona ungasingenise ekulingweni. Selungenile ekulingweni ke uThixo akakuyekeli uhlala esilingweni. Uvula ikhoba loba uphume esilingweni. Umbuzo owakuthi xa livuliwe ikhoba ngaba uyalisebenzisa na? Usihlangule enkohlakalweni sifaka esinenyawo. Usihlangule enkohlakalweni cela uphinde sithandaze. And do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. Deliver us, yes. Ngasingenise kulingweni. Kodwa usikhulule kokubi. Kodwa usikhulule kokubi. uYesu ufundisa abantu benabo ixesha elide uthi ngasingenise kulingweni kodwa usikhulule kokubi. Funa sibe nomthandazo namhlanje wathi Nkosi I need your deliverance. Andiyazi bana yintoni kokubi okubambe impilo yakho but uthi deliver us from evil. Zininzi izinto kuninzi ububi. Ithi iBhayibhile kuninzi ububi okulehlela ilungisa kodwa uJehova akaliyekeli uma nalo. So ndifuna ukutsho namhlanje obana funa kube nomthandazo othi Nkosi I need your deliverance. I need your deliverance. Yebo ndiyakholwa but I need your deliverance. Yazazi izinto uSathane akubambe ngazo. Yazazi izinto uSathane akukhonke ngazo akhonke ubomi bakho. Ithi iBhayibhile nabantu osenza isono likhoboka naso. So namhlanje uJehova can deliver you from evil. Singathandaza sonke egameni likaYesu. Siyathandaza.